Vyake gima umwanchi umurigereria wigetaseni yenso kono gasemeria kwananga kwa bere kwego kia wetera emerubirio nebiro binde na ndengo kwaligania asemesa ya mangana mayanko manyena ya tekire kurwa chinsemo nyero mwanchi umurigereria naboko yabwatia yonsi wetera sensemo ye mitandao nsemo ya Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV ili anenkerubo Frida na baltoko bwaterana asoka nekebuna chibi channel yogi yabukira sole asenjere yabene Barnabas Sondari Misef na boigo Brian Achaka kolendo mwanchi muliria hango tranyara asenjera yobwenge. The mandate of EACC as stipulated in the constitution is to prevent issues of corruption, to enhance institutions, to strengthen institutions, so that they are not just dealing with investigations. Umugabana wa kaunti ya Busia Paul Otoma ko unengirwa na EACC. This growing expenditure places significant strain on our foreign exchange reserves, undermines energy security, and exposes our economy to global fuel vulnerability. Serikali gosiyolya lichikoli yelyo bosombi ase chigali cy'umurero. Yayigetenga kichibesa chigutuka getembe chiri chindabu. Abantu bali kogenda bachigo chireta kuruo muntu utabwatio bisyo usutabigiti pesa pingi otali kogenda kwa. Nango ikiranyo ndo umorega abantu mbali batana kuli chibesa kurugetembe. Igo bono boni umbo ikiranite karo nyumba chiagaje tuye chindabu kuna matosi. Chibesa chigatuka chindabu abantu bakurusyo baja gukorera ibintu byabo bagatebeke ene aya naro sakagwa banete amangana sakagwa banete ikiranire no mugorobo rero ni gotokumurikira ogoikirana kububani bwa Sakawa. Karibu sana mwanchi muliria tosanga sobo amugochaka pono igago ika omwelio kwe chaka maya yebirebigani gotoke chaka kurase county ya Nyamira se ngukomanya buna abamenyi bekenyorokia Nyakaranga se ward ya Bukeira ensemo yebunge ya North Mugrango nigo baereire okoba magega kimagendero anene mono okoborwa westima okwana asinkwana yebinyoro ekoragwa nere engineer Adams Mochenwa niga bamenyi abo batebire buna bachi gochora abarai bale na maroro elyo banyora magendero ayo ataraikiranirwa abo muri kito Steven Nyarike Mbunde no roboti ruo munenjira yemo yo gosangereria ibirengereryo kurwase county ya Nyamira komanyama kongwaria bamenyi bagwetera nigo yoreneganga yokoriye kirokyo boseneta Nyamira engineer Adams Mochenwa akore chitaro bene goike binyoro ime county eyo ase kenyoro kya Nyakaranga ase ewodi ya Bukeire bunge ya North Mugrango ime ya Nyamira niga bamenyi bereire kubororo westima nabo igo igento kiagerere barabu obetererwa wakira chikura are ase ngencho yokoba kemisi Jeni ona gokire ase ngenjo mwana oyo atuinyire gocha Nyakaranga nduana kuinyorwa Nyakaranga gese yabete bakabono iga nduana korra no enestima chinse chinde ni gochirabete intune chitaye ibeya togwo iyo mitana ta bantu bwatie sitima kwende togwakira chikura ntobwatie asenjo estimate iyo Nyakaranga gakyo toigorege tuo twakira chikura orona ntwarorekana ko ketwa stogo mutwara Nyakaranga tuwa na sengejo mwesimi gwachira iga achire koratorra nduana korwe tu ebira matukonsi egento nko batebia amaene asenje tore maega ntobwati no anestima abangina baraige bachandegete ko jiroche no na mache ntobwati one time vaibire chibesa chiasa vaibire chibesa chiachae barete bono nera bakuru kubatekana na makongwande munenjira ya moboigo yesiro igo engineer Adams Mochenwa kerekyo abwatugete obokonyi go chifamily kiri kitari kwenyara nemono bali bamenyete no bolema aboigo korweira yogo chakwaga chero yo mobo nyumba ya mabati jamalieta ne mon kabosiboli bose igonata bangambya mona sengenjo mwesimi watonyoire otokonyira otebirenga konyara we minto olinche nakwa ntanga natanga babara kamba bwatikende mamba libakonya barakonyo nonde otoinyora soyengenjo yao baraka
one gento ko batebia nkeria abantu ba minto bare gaiga bamenyete nyomba bachandikire nyomba ntubwata abantu bataikwenyara ojo minto samisoni moinaria no yonde nyakundi omete nyomba aria igo bare birema mwesimi gotokorere bia otobaere ire ndagira oire kiro monto emekebe sarafini abantu mwakambia mano so minto macheno ninje mbono nkoririo aribo okonogo te matogate lakini abarende nintwe kare torase ekenyoro twabwatira Andrew mungwana uyu uyu tuguta kumurigeria mabati 10 amina ekereki ekio nigo gati y'abamenyi bagenderere kurera uburayi obuya bobe Nyamira egento basaba abamenyi be county ya Nyamira kwenekina ngochora bare abarayi abare n'amakora maya oyo minto tukumusabira maya twamukorerete tukamwakira chikuru mwaka uria saeta lakini umwaka uyo ngota matore no atokogenda ibituo birara sengenje tutabwate stima twachigwakira chikuru ororo umwaka uyo gatogotema nyasamo amokonya nyore chikura chiseine na intu tonyora oburabu one time Steven Nyarikembone Nyakaranga Bokeira North Mogrango County ya Nyamira. Oskabusio mugabana we county ya Nyamira Amos Nyaribo nigatwarire chinkwana hamwe no director OKPCU Timothy Mirugi imeyo mucho Nairobi aseba kwanira ocho gutwara okweigwana ocho gusira balimi bekawa ime county ya Nyamira gati yo gusira korache ko baroro ngamona okwena na kwibimeli bekawa guchesa balimi okubaronseria abalimi chinasari hamwe no kubasira ne chimasini cyo gukora obulimi wekao mulikito Clinton Yondigi no robotiro una henchira heyemo yogukinia sekta ayoboremi anene monase abalimi bekagwa nigoritkoria rero mugavana Nyamira Amos Nyaribo haumirana no director KPCU Timothy Mirugi imeo mucho Nairobi herigotwara okweigwana hugo cha kubasira abalimi bekagwa ime county Nyamira abantu bamindorero otwacha KPCU asobanana Kenya Planters Cooperative Union Erieko konya mangana yekawa tuanjiranire tusaine moyo na barabo na ubanjiranire to support farmers baito we train na koba seedlings. Today we are happy to receive a delegation led by His Excellency the Governor of Nyamira County, His Excellency Amos Nyaribo. And this is a testament of the commitment of the county in uplifting and empowering the farmer, especially the coffee farmer. Today we have had very fruitful discussions around how we are going to partner with Nyamira County and new KPCU in uplifting coffee production in the county. Asegati ya riba kwandra ase egekarekyo nemeroberi yabekwa yogocha kubasira abalimi abo ngamono kweno no kwebimeri byekawa okubasira nechi nasari amono kubasira nechi machine chigokora obalimi bwekawa kuba obolimo babeke nasari irinde nasari yera aberedi maybe operated by youths who are willing or women groups who are willing to be able kubeka ekawa nekawa ekaba beke seeding yonsipi KPCU nebe gekora seeding yonsipi. Going to ensure that through our sister institution NCPB that the farmers in Nyamira are going to be accessing the coffee specific fertilizers in the very near future. Asegi karekyo boigo habari au nigo baikirana
igati yabo omurikio monene bwe county Nyamira Dr. Jack Magara abobisa banene be county Bernard Maina oyo tendereto obonchoreria Paris Mongare oyo otendereto oboremi CPA Emilio Ngaga bwechisemi Dr. Ronald Mogoi bobochenu hamono obisa monene ase ensemo yechibesa Dr. Azenat Maube. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Omo MCA bwe wodi ya Bukimonge Amos Nderi olireire yogocha gwikirania obwagachi bwe birasi bya ECD merongo ebere nekemo gwikirania eganga yae yokoene kebuna kira eskuru nebwate ekirasi ekyo okwana samatanga yamo ime ya Bukimonge Nderi nigamentre gotebabuna wodi teyo yagachire birasi una akorire ime county ngima ya Kisii korengana nere ebitaragacho abanyakonda bachakire emirobire yokobyagacha na teba na ndetengero orega esenga kiyobura ibwana no mu MCA no mu bantu babo Kimonge. I have made a deliberate effort now out of all the 21 primary schools babo Kimonge chose P nkwaga inde class ya ECD na ward teyo kagareta se accounting ba yabusonge kwaga jere ward ye school cha chose ECD class. I made a deliberate effort. I am doing ECD classes in all the schools cha primary. Iga keole na titanga baita ya 10,000 liters gachanga gachicho yabana by ECD class ECD kwa gajatore twabigete contractor oraga sembega school isato twabigete contractor ya take off. We have terminated, we have given new contractors. So keore uraba contractor liyabu uraba contractor motomo uraba contractor kiru uraba contractor tongeri ngagirete mu contractor yakore waka plaster maiga kiaelire getenga twakorire liribe twakorire kenyoro twakorire kebeze the contractor on site all the schools and the contractor yakore wake plaster. Abamenye ba Bukinamia wodi ya Sameta mukwerera nsemo yebungi ya babasi county ya Kisii nigo besokia ili kulima ebara na magokabo abase bono bayisabire serikali ya county ya Kisii inseyo mugavana Paul Simbarati amono mo MCA obo Moske Sonye Ugeto ko batumere kiragita kirabakonye ase okulima ebaleyo mulikito weekly forenge na kiranasi nsemecho nabo igotwaliganira oroboti urwo abamenyi bekenyero kiarigo A, B, C na Moseni ensemo ya Bukinami ward ya Sameta mukwerera ensemo yebunge ya bubasi county ya Kisii gobesokiri eri kwerimira ebara na mabakabo Ijimagega y'omujumbe w'ensemo y'omuske Innocent Obiri batebabona banyorire transformer y'omuliro kulende nchira yokubaikiriya roro iyo ekenyore keiga ebinyore bige bire binge bire maiga ndobwate ligo A tukatwala ligo B tukatwala ligo C tukatwala Moseni ebinyoro bire ga ebinge bone twaro jenga tikatoje tubwaterane ebare kwa mane kole mwegete mpaka eso yatima ate tubwaterane gaiga egere tonyore bara tonyoro burabuma mbuya mona sogo ntegera kigonde muno mora yomoke wekenyoro ama ene omwesimi gobiri na bato ete transformer ya bere tayari igo tuajieta yani saba abantu bapagwa abato tebi tuatiga iri ewikia ya mejije wono ekabetereria tukaimuka tugasoa kolema na magoko kanyoranga umwesimiwa oyo minto sonye mwesimiwa oyo minto sonye tukanyoranga yaya igo tukora jaka mune kenyoro kukorora Orengana na bamenyi abo nigo babere bagochandeka se kigetambe abo ase bare yo yabere mbekegima tari goeteka twacandikira n'umusubati kwanda konyora umwana anyote maime teime bano tucandegete bangine bagwetanza bakwira bane sukuru bana balicha niguga nonye nebiyanga babegete kuje sukuru batandoreire bareye byaelire Onyana bo nigo bayesabira serikali ya county ya Kisii insyo burayibwe mugabana Paul Simbarati mu MCA obo Moske Sonye Ugweto barenterekera gita heriko bakonya kulima ebare yo eriko baroroberia obasombi wono twakororire ebara igebwate bitugie binge njera ebwate ebitonge ebinge na maromomo wono twaganiga aso ogwanja kwa omwesimiwa Sonye dogwanjete no morayo itore nande no maete bare yerigo nere se mabu kwanye kwanira matuka mange igo twale gosaba iga esi twakororire iga
abang'ina no tole na buga iga bagaka kurumambe na abang'ina bakororire korwe gwikieri bari konyara mwezimiwa twagosabire otoretere turagite iyo so gwanja kwao egere etokonye kwa mane bare no ere mse mabu muna konyoro konye kwana mwezimiwa ntunto kotebetinga karibu toremere bara gwatotenge bara gachumora igorake egere manya ko baretere turagita mwezimiwa karo koligereria bare yeiga twaigoire bonege tototaketene turagita ekomburije bare yeiga egere be buyobeke mpaka morom ande ntoko anje tomoga ito karibu toigorere bara egere tonyora amagendero amaene maiga korutwe ibore twe tokanyora abaibori baito nebibeya bagotumeka mpaka boniga na intu abantu twatumekire ibeya abana bagotire nanda abana banyuomire na bara basori gotumeka ibeya bang'ine bagwetanza bagoira abana esukuru abana baricha niguga nonye nebiyanga babegete kuche esukuru batandoreire bareye byaerire bono mwezimigwa aya njoto konye egere gakina intu totwara obora bumuna abande mwezimigwa ito karibu sana ntokuanjete no mwezimigwa sonye naye kwigura mang'ana aya ige bare twaigoire bono toretere turagita so bwango yo no egwikie yare konyarekana egwikie nde chumaine eyere motungo chikore matore aso bwango mono toretere turagite iyo gochiniigora tokonya mwezimigwa chikura chire mani gochire chiao chionzipi nando ndete yogoira kurai bono nigo yatigire ase serikali ya kaunti ya Kisii ogwekerero kiabo na kubarimere bare yo na barabu baragokero basombi obwororo nguripoteria Nsoko TV Barabokinami ensemo yebunge yabo basi kaunti ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge Umubani sakawa kurasi amate ya mwamugusi niga bange bakwinyora hoikabono iguru ya mang'ana akwanete ayo aringete umugusi ali akwanete ekero akubikwa teneni ngokorekanare egati yabagaka begikuru basangira gusu n'Ensoko TV iguru y'ububani bwaye na bose mbwabete bugwikirana muri kito Vincent Monda na mange sakawa ye sakawa numubani olenge gusi akabane bintu twarorire na maiso emigano y'abakoro bunegotebona bagaka bari bakurigeria mang'ana y'egekoro nigegotorokia umubani sakawa musinto ng'iti oyuorenga asegesakukia mwamugusi mugakurenge gusi akaro mukuru uri kobana ebintu bigochiko bamatukari mutwe oiboire ang'o omwaka bweri bweyamo chimisano na 340 ime yabogeka ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigegotebekana sakawa nigabwate chinguru chitari chiabo tambe nena kinete buya lakini gwetera ase chindoto chiaye na maroraye nyasaka moro kingangi chikonyoro mugusia sama tukamutwe kagokina takagambire mono engaki nyinge nigare kumanya kera babegwa bagocha koiba chombe kurwase yamate ya mwamugusi chinsa nelituko bagocha asamaroro asakawa na kwaneta mang'ana ya tokorra goikabono amandegere na megetembe oyo tari no mwai tako ya eng'encho yaye njaigete kichibesa chigotoka getembe chiri chindabu abantu bari kogenda bachigo chireta kurwo muntu tabwatio bisyo ose utabegeti pesa pengi otari kogenda kwa ngango ikiranya ndo modega abantu mbali batana kuri chibesa kurugetembe igo bono bubani umbo ikiranite karo nyumba chiagaje tuye chindabu na matosi chibesa chigatuka chindabu abantu bakurusyo baja bakorera ibintu byabo bagatebe kene aya naro sakagwa banete amang'ana sakagwa banete ikiranire Risosa ndirande kurwa gusi gochia sense yebisaku risosa echine chipara chirwete gusi chipranchinye eye mekarwo ekagenda miguri yagenda guchisunika yagenda rongo yagenda sakuru kwa raneni yagenda sakuru kwa uriri yagenda wendo yagenda kakilao yagenda miguri risosa nano bikurande nginchejo umurando omurubu yori kuru ku murubu ikurasa omungu bono na karoko gende barana boko enda gwaika wasangie chiro yabo ne chireriye bangete chituka chiraini buna chintetere chie bangete igo bubani ubwaye mbo ikirante karo chipara chiabete chikororekana kurugusi go chiense bisaku me kaenda uchikaroka kaenda sigisi me kaenda uchikirigoris kaenda mansai ende katira kaenda oyugisi kaenda Kisumu akakwana guru yogo chakwa basongo agateba na mugambiru n'abantu bangabuna abana bake banga mekondo umwana omoke wiburuke ngimari kurukwo mokondo naenda agateba ng'emesota kane baba ne bagambire
abantu abe balinga abarabu egocha kwa basungu ngwachite abasungu mbachite bagaswa kugamba asense ya Kenya bagaswa kubika machikabo machikayo babigite na bali gochanda abantu abamwamu gocha kunyaigwira naenda agateba akabana agateba ngana bacha anyangira ni ruru sana ese dikibara dikurugiti yona enda agateba nga kunganya kwa basungu nkoro kara basungu abachite bagacha buna ba missionary bakwegeria abantu lingana lya Nyasaye karo bakura bagacha chi administrator bana bagaswa kugamba na mange umubani sakawa kwanete gwikera chingaki cy'obubani bwaye nigegotebekana igesaku kya mwama mugusi engaki eyo nigo kiare gwetera makongu ayo are kubachanda mono amakongu buna ugochoga gosokorusi bwe bange nyinge ugwateka kwa marwaire chisegi cye chingencho ao amone binde binge nonya makongu arenga segesaku gito na botogoteba nenchera ya moyo korokya buna obogima mbabe buya goche mutwe anya kuyariganitie boikeranu nje Vincent Monda Imeyen Soko TV. Mugambi bwe sublocation ya Nyambaria nabamenye bensemeyo imyaka itatu Masabe county ya Nyamira nigo banyorobo semya korwa aso mugambi lista Nyachoti nabarayibe sako ya Magombo okwa na lista niga basegeta kwene kyobomo obwanchani na gosirana elyo kwegendelia boigo nigo basemigo igoro yokugacha enibo na kwegendelia gwetera chinjera ao asama lista Nyachoti etwacha rero asekenyeri cy'umusocho asengeje public barasa twabwate twanyegendiri yako kinsa cyamambya mbaka nande cyise kinga cya sasapa twakorere barasa yaito twarengamo n'abanyakuru ase barasa yaito ntwabato mose yese ito Magombo nande cyacenda twabata siri tkurya barasa etwabwata cyenda yamangana general security twakwanira sobugari twakwanira mangana welfare gochamo ko welfare yekenyoro kubwa mono nande twakwanire kore tomorembe igatia welfare na amangana administration ituko lyabere very successful ntwanyora advisors baitokurwase ministry ya agriculture na baromba to segeta igoro ya mangana ye cooperative kuna Magombo as a community ntobwate cooperative equal loans to our members at a percentage of 1% profit. Igo twasemiri wa mangana manena ase barase yega andi twasabiro morembo gendere gutigara segati yaito unekenyoro gitu kya mosocho. Njiri tari ane Peter Sanyo omoche manyo bwanda community sako enacho ko bare misa abantu baninda bananchi mwaso ase sake manyo chiba mako bya sala. Ase sako yaito etoko rweroni ya 1%. Tokubero ni akanyari milioni yamo kwanyari milioni yamo owo twaye faita ya 100,000 egera chikonya abantu opapatisire kuloga sabantu baitu twaseji akiraje okonya abantu ebichana abanina abagaka n'abantu bose kwa jumuri egera bapenebiti serikali yetu ne bwato mubango muya yokonya abantu no mubango yokonya abantu mutagiti konyoywa ondotayora akonta tia serikali yeregeti yatere chibe aswa kwa abantu bakonya abantu naende karaji akira ochikoze byazire biya onchorerie karwa onchoreiri nandura niye faita nondo yaranyore Ayo koriye kirogo kyobo jumbe imeyensemo yebunge yabonchari musubati Purity Kirera niga muchire chingwana cy'umunyakirogo bw'iki amagia ODM Gladys Wanga ecyabwato kamatuko abwangoiga igoro yo kubagana serikali asebirengo bya 50 igoro yemya ekyamagia UDA asobochoryo bonene buli bosio bo mwaka bw'ikiri bubere 25 nebere okwana korwa ase nsemo yebunge yo Purity niga kwanire birengerere ebyasangire n'abana inchi babonchali asalirira yogocha gwikiraniyo borayi obuya kibarabe bakomochora chari nonde bonchari gaiga konya gukwana n'abantu babonchari konya koigwe birengereri byabo igoro y'oburayi bogenderete na igoro ebintu biri batagete bikoru na abarayi baito na igura mangana mange bagukwana there is a gap as a leadership yaito erebonchari gaiga asa mangana bursary mangana infrastructure mangana empowerment mangana ya youth empowerment and women empowerment. There is really a gap
ase oborai bore boniga ase bunchari ase igon bantumire bangakikishireire mbatagete change aiga bunchari na inde banchire nga ngotema bare oborai bwo musubati round yiga 2027 na inche nerure inche mbakorere egasi ikero bagucha kongari bagerio kwanire siasa ya national nero toigura mangana mange na omo chairperson bo ODM kwana Moisonde igoro ya 50-50 arrangement na echama cha UDA lakini inche ekerengere likiane gochia somo chia person umusubati tosigete omo chia person ODM umusubati tosigete sana mo governor o Homa Bay kerengere likiane nkelingana kia seboniga let them hold their horses omorai bwense omosike William Samoei Ruto ara korera aba Kenya egasi segongo tebi kiama kia ODM mora irangora siasa ngare kare tuanche nyasaya obogima paka chinga kichiri tumago chaka kubanga mangana 2027 for now let's give the president time to deliver on the plan. Hatigana nayo nagusika bwesio abarai akorase county ya Meru nigo bakore bikaro no murai wense Dr. William Ruto ime hinyumba yobarai yenene litkolia lero unenchire yemo yo gutingia bokoreri wikia magia ODM nsemeyo aseboigo Ruto aira chinga kichiaye kobalira eira yoko batana amagendero mokonyo ye Kithure Kindiki hoyikirana asebi karebyo nigaenekia ingencho ye kiamagia ODM kobwaterana nebya mabinde elio gotingia obonyamasi bwabo bwa siasa wosio bobochoryo bonene bomwaka buchiri bubere 2025 muri kito Daniel Omwaga na mange Kitariki sato motienyo kabere echumatano mambia murai bwense Dr. William Samoei Ruto nigolitkolia rero aumana nabarai korwa ase county ya Meru imeinyo mbene yoborai ya State House memo cho Nairobi bakora uno mugabana abwe county yu Isaac Muduma ibikaro bekwana no mokonyo ye Professor Kithure Kindiki egekarekio nigo kyarengete gotinye bonyamasi bwe kyama kya UDA ensemo yebinyoro imeye county eyo amo nakobeka keria enchera yo gotinye boremi amono botugi imeye nsemeyo kokwana ekerekio nigo murai bwense William Ruto abayitorera chibilioni chechibesa egati yabo nekero abareria eira yogo chakobwato kachishiringi ebilioni yemo guchya sobwaga chibonyagitari ya Meru naboigo chishiringi emilioni yemo guchya sobwaga chibonyagitari ya Nyambene Hospital. Tuko na hospitali ya Nyambene, yeah. I have also authorized another 100 million tutengeneze hospitali level 3 ya pale Nyambene. Taona katika supplementary budget we've given some money for the installation the milk coolers for Meru because we already bought 230, you know, so that program is moving. We have 17 markets in Meru that we are building. 17 markets. Yes, no administration has done the number of markets, not even a quarter. Na sio soko ya mabanda hii ya kwenda kujenga. Soko ya maana. Sindio, sio sheds. Sindio. Budget yetu ya Meru kwa just one department ni 21 billion. Nonyanigo gukwana hekerekio mugabana abwe county ya Meru Isaac Muduma nigo arekana kwa mwachi abororo egati yabarai bali abatagete ko bagana orogongo rwa Meru asayene kyanga nigo baramo na nigo bagendrete ko musiro mokonyi bwo murai bwense Kithure Kindiki. Wale ambao wanataka kugawanya Meru eti Meru si Tharaka, Tharaka si Meru, ni ukweli Tharaka si Meru na wala Igembe si Tigania, Tigania si Imenti. Hiyo yote tunaelewa, lakini tunajua sisi ni mtu moja. We are behind and solidly behind your deputy president. Omo senator abwe county eyo Kadhuri Murungi nigarua okoboria gokobwatana abwe kyama kya UDA eliogetware onyamasio botingu mubwekano abwe kyama keriagia ODM.
Your Excellency, na sisi ODM ikinjipanga kuungana na wewe, sisi tukiwa community ya Meru lazima tukushike mkono katika chama ya UDA so that you can be as strong as the ODM. You cannot go to negotiate with the ODM when UDA is weak. So we must make UDA as strong as possible. Very good. And Your Excellency, sisi tukiwa watu wa UDA wale wako hapa, milango yetu tumefungua kwa kila chama, kila mtu pale Meru. Tuungane pamoja, tuunganishe kila chama. Ase ensemo yaye mukonyi ibo muraibwense Professor Abraham Kithure Kindiki nigaruko bolia gukubwatana we kiama kiria kia UDA amone byama binde buna kiria gia ODM ilikobeka omoseto emekongu yege siasa imeya serikali. You know, a political party is very important, and we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive political movement to help him deliver. Asebono omuraibwense William Samoei Ruto ritkoria nkyo araribene gochikomana na abarwaneri bebirogo au akurese kiama kia UDA ibare chiribu 12 chimya 235 buna enchire yemo yo gotinyu umunyamasibu kiama kemeyense ya Kenya ine ekiama kia UDA ingechikonyara kubabalia na kobuna chimbebe bosio bochorio bonene na korosia serikali asentunda ya kabere. Nikoripoteria hegeteseni Igien Soko TV ireteria nanchenkoro kwa Daniel Omwaga. Serikali yense ya Kenya gwetera wizara y'obosombi emeyense yasiori lichikori yali obosombi bw'ekigali ky'estima National Electric Mobility Policy. Asumo yogoyo okorekana ase nyumba y'emisangirikano emiyemo kyo Nairobi. Asengwa nayo muraibwense yasomo n'umuwaziri w'obosombi Davis Chirchir ase agokera ababwatani b'eki sekta ky'abanyene nabo igobe serikali mbuya ase okwero kwabo elio gwekerania emerobiri eyo asaba igatebire sekta y'obosombi nigegendete gukinia ebirango by'obosombi. I wish to commend officials from both the public and private sector whose leadership and commitment have been instrumental in shaping Kenya's electric mobility agenda. To the task force that diligently steered this process, I extend my sincere gratitude for your efforts, dedication, and professionalism. Ladies and gentlemen, Kenya's transport sector is a critical pillar of our economy, growth, social development, and national connectivity. However, it also faces a pressing challenge: its growing vulnerability to climate change and weather-related disruptions. In 2015, the transport sector accounted for 13% of Kenya's greenhouse gases emissions, a figure projected to rise to 17% by 2030 if no decisive action is taken. Between the year 2009 and 2019 alone, domestic transport emissions increased by 59%, with the road transport emerging as the single largest contributor, as we saw in the pie chart that Daga showed us. At the same time, the transport sector consumes approximately 72% of all petroleum products imported into the country, making it a major driver of Kenya's import bill. Ladies and gentlemen, according to Kenya's National Bureau of Statistics, petroleum products were the greatest single import category in 2022, with the importer spending on fuel products approximately Kenya shillings 628 billion, up sharply from 348 billion in 2021. This is the figure I talked about, $5 billion. This large fuel import bill reflects Kenya's heavy reliance on imported petroleum for transport, industry, power generation, and aviation, making fuel one of the most significant components of the country's total import expenditure. This growing expenditure places significant strain on our foreign exchange reserves, undermines energy security, and exposes our economy to global fuel vulnerability.
Mugabana wa kaunti ya Busia Paul Otoma nigekigwa busigwe cha BC cha EACC litkolia lerase kaunti ya Bungoma ilioko unengi wako bwatikana nobo kurumi bukoiba eni bo y'abananchi be kaunti ya Busia nigo aunengi wasige kagie chinsa isano nemo maiga yoko bwatkwa. And they wanted us to clarify in terms of some issues that had arisen in Busia on issues of, trailer parks, on issues to do with procurements, and we have been able to provide them with all that so that as an investigative body they'll be able to look into it and be conclusive. Some matters are not new, they are already in public domain. Some are already in the Senate through the Auditor General's reports. Some, we have been taken to court. Some are litigations in court. So these are already matters before the public domain. But for today here, we were just looking at those two main issues. The specific ones, as I told you, were some procurement matters that were to do with trailer parks. Remember, Busia is a frontier border county, and we have been struggling with how to come up with trailer parks, and there has been attempts, and there are few issues they needed clarified. There has also been issues to do, as I said, with the procurements from various companies. I may not be able. I think some of those people have been called here to look into it as part of just their institutional mandate. And I'm sure if there will be anything, then they'll be able to speak for themselves, to be able to carry over or maybe involve now the other necessary government institutions. I think that is being very unfair to them, because as I told you, there are hundreds and hundreds of files here going all the way back to 2013, and I'm sure they will be in a better position to give you those answers rather than mentioning people's names, and that is not within. I just came to answer what concerned me as a governor and which I have done. But if there are any specific issues, I think those ones you can talk to them, because as I told you, some of matters are going back to 2013 up to current. Thank you. Wanchi mulia goikera bunongo ikera mwelio wokumulikira amangana maya asili tukolia lero tumira neli tukolia angio litukolia Jumatano astrabeto gosangane barongo yane Clinton Ondege elinde tokomanye amanga yabere kagwa tekalia nenkerubo Frida nabalto botera nasoko nekebna chibichanilio gira goikera sole asenchira yabenene Brena Chaka Barnabas Sondari naboigo mise twara obutko borobiya kima.